Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw awˉ lawˉ peuˬ, teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ April ha pa 6 nyi, shiˉ peuˬ 6 nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 5 te leh 15 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ geh chi beuꞈ ngaˬ k'oꞈ-e ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˬ lo k'ai tuˬ le tehꞈ nawˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ na nyi. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hteˇ lehˍ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ k'oꞈ-e ve lehˬ nawˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ maˇ k'oꞈ-e ve k'o, ga piˇ shehˍ hpaˇ nawˬ hui geh maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ k'oꞈ-e ve k'o, ngaˬ yawˇ htaꞈ nawˬ hui geh peu laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ, venˇbaˆ awˬ lawn maˇ k'oˆ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, suhˉ jehˬ suhˉ taˆ ve awˬ lawn htawˇ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ yaˇ hui htaꞈ yawˇ hk'a tawˍ lehˆ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ngaˬ htaꞈ maˇ yonˍ ve pa taw, venˇbaˆ awˬ lawn hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Awˬ pa geh k'oꞈ-e leh, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ g'a k'awꞈ mawˬ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ suhˉ taˆ peuˬ ve htaꞈ pa taw, suhˉ taˆ ve htaꞈ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ cawˬ sheˍ htawˇ, chi beuꞈ nawˬ hui hkanˍ yuˬ maˇ hpehꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu gaˬ la htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui k'ai tuˬ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ shiˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'a g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ leh yaw ve maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn yawˇ yuˬ leh nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa hk'a cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ yuˬ leh nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ peuˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Chi hk'e te yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ uiˍ jaˇ leh Yaˇ hpu awˬ i leh Awˬ ha hpu awˬ hk'a leh chi hk'e ve maˇ heˆ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ ve G'uiˬsha geh teˇ geh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ chehˇ ve hk'e, Yaˇ hpu kaꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh Awˬ pa G'uiˬsha kaꞈ chehˇ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ chehˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chehˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha kaꞈ teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ pehˬ maˍ laˇ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ ve uˉ peunˍ ve haꞈ shaˉ ve a k'o Awˬ pa G'uiˬsha, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve a k'o Yaˇ hpu G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chehˇ leh oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ daꞈ la tuˬ k'awꞈ te laˇ chehˇ ve k'o, Awˬ ha hpu G'uiˬsha tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te yonˍ laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha gaˬ la laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maw laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ taˍ ve awˬ lawn yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve, yawˇ lehˬ 16 ka neˉ 5 tehꞈ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ-oˬ ve hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve pa taw k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeˬ la chehˇ ve yoˬ mehˆ laˇ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la leh, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo chehˇ laˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e te kanˉ te laˇ chehˇ ve le tehꞈ k'o, teˇ maˬ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve chaw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu te ve kanˉ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la tuˬ awˬ pon chi awˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Yoˇhanˬ liꞈ 14 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ pawˍ laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ hpehꞈ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 7 maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 12 ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon bon maˍ ve taˍ leh, anˇ tuˬ te puiˉ ve, gu na-e puiˉ ve, laꞈ shawˍ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 22 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, chi pa taw Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw biˇ k'o, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, kanˇ paˆ g'a tuˬ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˇ paˆ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Saˍmaˍriˆ mvuhˇ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ g'aˇ lonˉ awˬ hkuiˉ peuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a laˇ ceh k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a, anˇ tuˬ kaꞈ te maˇ g'a, lehˬ chaw naˬ kaꞈ gu na-e maˇ g'a, chi ve hk'a peu-eˬ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu gaˬ la leh g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi hk'a biˇ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ 430 awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ te ve. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw leh bon hkawˇ maˇ na leh bon maˇ lawˬ k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ laˇ tuˬ ve le? Hk'aˬ hk'e te sheh k'ai laˇ g'a tuˬ ve le? Chi pa taw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve co ha caˇ tuˬ maˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha geh tawˇ yaw ve k'oˆ ve bon maˇ lawˬ leh maˇ hpehꞈ. Leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw leuˉ leh Awˬ ha hpu tawˇ yaw la ve kanˉ te la ve, chi ve teˇ hpaˍ chaw yuˬ hpaˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˇ lawˬ lehˬ, Liꞈ hpu maˇ g'aw Awˬ ha hpu biˇ a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chaw heˍ paˍ yoˬ le. Awˬ ha hpu maˇ heˆ, Awˬ ha ku tuˬ hpehꞈ g'a le. Awˬ ha ku tuˬ hpehꞈ g'a. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ maˇ hpehꞈ g'a. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ chaw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw chehˇ henˇ chehˇ ve, na yuˬ chehˇ ve leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve chaw geh ceh tiˉ cawˬ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ maˇ leuˉ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve chaw Sawˉluꞈ geh lo chehˇ a k'o, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ kaꞈ Awˬ ha hpu maˇ chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ ha lehˬ g'a k'oˆ ve teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, jawˇmawˇ hpehꞈ a ve kanˇ paˆ cawˬ ve kanˉ te tuˬ hk'a piˇ, kanˉ hk'a peu-eˬ te g'a ve naˉ, paw sha ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ ha lehˬ. Htaꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu k'awꞈ chehˇ ve Daˍviˆ yoˬ law k'o, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ a kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ jaˇ law. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˬ yiˉ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yiˉ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Cuˬ dawˆ ve hk'e le dawˆ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, htoꞈ ma ve tcuhˉ kuiˬ le. G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ, G'uiˬsha ve yaˇ yoˬ, G'uiˬsha ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ ceˇ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 1, 22 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ shinˉ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi awˉ k'aꞈ nuˇ vuiˬ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ k'aꞈ nuˇ vuiˬ hawˇ kuiˬ gaˬ laˇ k'o, dawˆ a ve yoˬ. A shu yawˇ ve naˍ baꞈ yawˇ dawˆ ve le, hk'e hk'aw dawˆ dawˆ k'awꞈ peꞈ dawˆ dawˆ a k'o, naˍ baꞈ g'awˇ ve chi teˇ ceuˬ, naˍ baꞈ hk'aiꞈ ve chi teˇ ceuˬ k'o, chi hpaˇ ve mehˬ, oˇ hpaˇ ve mehˬ k'oˆ ve naˉ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui a yiˉ tcuhˉ a ve k'oˆ chaw, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve mehˬ k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Chi ve teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma le, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 8, 1 te 17 awˬ hk'aw lo, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5, 16 te 25 awˬ hk'aw g'aw nyi k'o, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ, neˇ haiˬ ve Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a, ngaˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ maˇ g'a, hk'a peu-eˬ ponˬ ve. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve awˬ lawn, Tcuh yaˇ liꞈ 1:8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi mawˬ kuiˬ aꞈ nyi k'o awˬ hk'aw leh, chaw teˇ g'aˇ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve pa taw ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ chehˇ a ve mehˍ. Nawˬ ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 3, 16 te leh hk'awꞈ nawˉ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh kanˉ te chehˇ-oˬ ve chi ve htaꞈ pehˆ pehˆ leh taˇ dawˇ le. Hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ ve le. Mvuhˇ haw htaꞈ a shu mawˬ g'a le. Mvuhˇ haw htaꞈ a shu kaꞈ mawˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw meuˇ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ laˇ, naˇ naˇ te ve suhˆ cehˬ mawˇ ve lehˬ, suhˆ cehˬ suhˆ hpaꞈ nyi naˉ, Naˇ naˇ te chehˇ ve suhˉ paˆ oˇ paˆ heuˬ laˇ k'o, mvuhˇ haw oˇ paˆ meuˆ k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tawˆ la ve teˇ hpaˍ nyi leh shiˍ ve, tawˇ yaw a laˇ ve teˇ hpaˍ, kanˉ te a laˇ ve teˇ hpaˍ, k'ai ve laˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw chehˇ ve laˇ maˇ chehˇ ve laˇ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍ maˇ g'a le, faˉ maˇ g'a. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te, naˇ naˇ kaꞈ maˇ te laˇ mawˬ k'o, chi mvuhˇ haw maˇ meuˆ leh yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nyi a leh teꞈ chiˉ kaꞈ nyi maˇ shiˍ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yawˇ htaꞈ nyi a k'o hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, oˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ ve chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ tehˬ awˬ na kanˉ te chehˇ ve chi htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha yinˉ tcuhˉ taˍ ve G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ taˍ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu te ve kanˉ teˇ hpaˍ shu g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˬ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'ai mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ daꞈ ve nyi suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve hpehꞈ tcuh piˇ lawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh piˇ lawˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ shehˍ k'ai laˇ-oˬ. Uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ tcuhˉ taˍ laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo g'a shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'awꞈ ga peuˬ. Shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve, g'a k'ai tuˬ ve, g'a toˇ g'a yiˬ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui hk'a chiˇ mvuh ve, hk'a chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha puiˉ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, mehˇ cuˬ shi fuˉ kuˇ nyi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha ve G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, a puˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ haꞈ shaˉ laˇ sheh k'ai laˇ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uiˍ ve laꞈ sheh chi leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ. Dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ te leh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve maˇ biˇ maˇ law kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui chi beuꞈ k'a beuꞈ hkawˇ k'a chehˇ hk'a maˇ na sha jaˇ ve awˬ hkawˇ le. Nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw sheˍ. Yaꞈ htaˇ na sha jaˇ ve k'a muiˬ hkawˇ chi suh awˬ hk'aw hk'aw lo bvuhꞈ tawˆ la chehˇ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw, nawˬ ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ sheˍ, G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ sheˍ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo na sha ve chi mvuhˇ awˬ hkawˇ htaꞈ na sheˍ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo mvuhˇ naw g'uiˬ baˬ chehˇ, mvuhˇ naw g'uiˬ baˬ chehˇ. Nawˬ nyi ma hk'aw le, nawˬ nyi ma hk'aw le Jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ, G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo. Chaw naˬ chaw kehˬ hui chi mvuhˇ k'a mvuhˇ hkawˇ k'a chehˇ hk'a maˇ na sha jaˇ ve awˬ hkawˇ le. Nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw sheˍ. Yaꞈ htaˇ na sha jaˇ ve Hoˍsaˍnaˍ k'a muiˬ chi mvuhˇ awˬ hkawˇ bvuhꞈ tawˆ la chehˇ. Nawˬ ve